Ketha paprap charang sarpi ho. Oi, ta paprap nang ta sarbura. Bang atum an ke apot che-ot rem lo ta ho. Ai sarbura nang ta, bang ta methang apot che-ot rem po. Ruru rara. Ruru rara. Ba, nanglitum ke han kejor lok lo bo? Chokchedet lo ke sar jo, nampon ik tha ho. Nampon ikji ho. Lahai hai han ke nap pensi kevan iklo nanglitum ke? Bang along pensi paikari chevan van ti sar jo, sap ta ali ave, choklem ning puchot lo. Oh, lason di. Nanglitum ke nangli arta le kedo kalilang. Lapu kalilo, nanglitum voreng le choklem ik rong. CEM EM atum pen kachechini avedet amat, voreng avarsai ta klemdun ingtung ong ta klemdun longledetlo ti sar jo. Jo, lapu Terang sar pen le chingkidun pame noi nanglitum ke. Alangli ke CEM EM amonit lo. La voreng ahin ke alangliphansi pekkoklo. Lapu pulote nangklempi ik vek tha sar ho. Voreng klem ingtung ong. Lapu pulote neliphan dalo sar voreng avarsai ho. Lapu tangte nanglitum a-documents an penap amat lapu sarpo aphan nangpidundet noi jo. Nanglitum banghini ta penap nanghong ik ding noi dei, documents chepangrum lap ra. Te damnang pu sar. Bako, nasi kangdoi pon arelo, nang-i vang vang ham ham ke ho. An cholongle ong si sok chejor dam-i pu. An cholongle si sok chejor dam-i bako. Karlen sar along kethon dam-i aphan lo tiko. Bako, thon dam thekthelang ma nang anta. Neke penap along te alu enam lok chot lo. Lason ma, het ko ante ne ta paprap po chingki ong ne lo. Ko ne ke bang phokep an bichilo nang ke. Ne ta le dapoti. Pirthe dum mepik ko di. Kalang ko pirthe ke do ke do mesen lo ko. Kalang. Oi, sarpo. Oh, pilo sar? Parnisi la document nangphan nang submit tang dum long hai. Penap damra first phase abang enam det nangpo. Pader nangne lahai ke. Oi, to sar, soi. Jo sar, signature pinangpo. Lake officer signature pen chingle lepo sar ho. Labang jibo sar ho. Choklo tiko. Government officer ke ani vang si kechelak ho. Thang do matha pina. Itum si officer kethe kethe signature ta pilok ra lo di. Kopusi neli hem kachini iklo i? Karju karju si vang iklo. Pini ke han jor ik damdedet mani. Pini ke Dhomkuru arni ma jor dam ik-edet. Chenam ta, parnisi nangkethon a-documents ke chok iklo ma? Documents e chok pamelo ni. Penapdik along kapai proof anvetlo. Lasi laso abirta keme nangkethan aphansi kevang neli ke. Eh, mesenlo i, ning arong-olo. Neli ta forest along master role klem longpo di. Keklem longji aphansi klem iklo ke ni. Lasi kapai proof aphan, lang keso kejun ejan aphan asap dak pinai tini. Lasi laso alam nangthan aphansi neli vang ik dai, neli lo. Eh, ko-an bak nangjilo i? 5000 an bak ke nangkoi ni. Oi i, kopulo ma ante. Nelitum me keduk thektik di ma ho. Nanglitum nangpipedet ta chok ikji bo. Mo dormaha longlote nangchethandun ik chet chet noi. Lapu ke chokchedetpo ni. Ante, mentu malom si nang ikji pulo i. Penap amat lo ni kenang ikji ke. Ai i, kopulo ma. Penap amat ke. To ne ajat seta sir aphan call ikdetpo dei. Hello sir. Neli dak Mili Terangpi hem si do iklo jo. Oh, alanglitum akam ke choklo ke jo. Kepai proof aphan penap asap bak kepilote ketanglo. Jyoti sir, alangli ke penap amat ke tangka long thekthelang puti sir jo, kosonlo? Ai, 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 ai. Ilitum amonit pu lahenlo ke siksa. To ajat tame Methang amonit pinak apot, Karbi hianjan apot, nini nithom bak inghongdet anchotlo. Jo, arjulonglo bo. Lasi parnisi nanglitum vangrappet atum aphanta than iknoi. Suri phokep pidet seta thangka siksak ave. Athe mo ne kelongji si ke-ong lang. Athe sakuri si kelongpo. Sarbura vanglote chingvaisi hidi longle jordetpo. Nanglitum nelong si kevang ma? Jo, lapu Karlen sir along jo. Oh, nangtum bo. Parnisi appointment letter nanglodun laplo ke? Longlo bo? Nanglo ke, nanglodunlo ti sir. Seta muster roll pu adim ranger pu chok irong jo. Lake typing mistake ta helo bon. Ta ko merje. Hala type pithu pa mekara print pida thayo. Oi to sir. Nang ikon de pikam ma. Appointment letter along kechokche do ti sir. He pu adim she pu saide. Lasi type thu pamera akimi ako appointment letter nangpithu thapo. Print thu nangki ko. Ko merje. Pu nangli pota print pithu dan yo. Oi to sir. Tina ma jo na tino. Kachetong dam ya adim ke parnisi neli than do ke di. Nangthandunlo sir. Rongphar sir along pu bo. Dam nang te sir. De sir. Hello, Rongphar. Pina banghini amonit kijon aphan vangli poko. Lapu amen tokdun pilok pilara choklo pura pada rong ko. Neli ante chimun hini lo kepidun. Neli ta isi ra chitim anle roklo. Kecheng, suri phokep nangji, kepai proof aphan pu. Kepajut appointment letter nangche-enoi pu ahut, lakh isi lo. Lahai lo tang pachot krama thang ale ave. Ningkan isi kepleng thupo, dohorma kelongji ke aphi lam lo. Keklem longji athai anta ave. Nelitum ante longle do-an ta chepadoi-etlo. Laso alo echet aphan loksi. Alo ta ha office paklang damlo. Lo kejoi pu nangpudun ko. Ilitum aphan nangkachongthui pamelo. Lasi ilitum dodun joi nangne. Neli ke peda pada aphrang ta phone lo ik-etlo. Non irui angbong jongsi thangta cheplangple pulote ison bak nangkeklemlo pu. Itum kechetong te arji ding-ong si chetong nang pusi ne nangphan nanghang. Ahok ta ahok iko, itum chetong te ready, ningkan isi bak duk kailo. Nang ta, tangka dokok masi election thurdun rong mati ko. Ko, kehaidun tam nang ma, election ta, tangka kevardun tap pan chalo. Neke, hem si kechikimlo. Sita ho, itum ajirpo, Chandra Phangcho ke, Karbi album lok si keselam pulo la. Alangli ta tangka dokoklo iko. Ne, nangkehang ke isi alam tiko. Lahai atum nangphan phone nang call joje ma? Nephan te nangpadoso jolo. Nang call kedet lang ma ko, neke anerlo tangke hem mat se dohai helo. Ne isi alam matha tiko. Jula keprang muchotchot, kethek muchotchot pu kechekrong atum aphan he. Itum aphan nangpasiksak-ji nangnak atum aphan he. Ne abangke latum account number along suri kep kep bak thap pidet nang ma pu. Anke alangtum dormaha kelonglo pu chematha pon mati ko. Ma nang koson lo matha? Lapusi melo ko. Itum an chirung ra hedi, account along thap pithot thot nang. Dormaha pu pachitin nang. Tangte, penap sarpo aphan toira account along pathap damrep nang. Nanglitum adormaha chethaplo di? Nangchethap-iklo. Neli along ke suri kep an nangchethap de. Pachu ke suri sirkep ji pu ma jo. Nangli kopailo di ko, non mat ke longver pu. Lasi, jula kechethapthe atum aphanta than damtha. Alangtum aphanta chethappo. Office akam mati, asap ke keder dokpo lake. Nelitum aphan nangtong ere, nangther ere. Lapu ke nelitum keklem atum ta ning samsedetpo. Lasi anak kelongle atum aphan ta nanglitum than dam-iktha. Kederpo anchot, long-ikvekpo. Nelitum than dam-ikpo ho. Tangte ilitum ta dam-ik nangbo. Oh, dam nang. Damthulang. Yes, sir. Damthulang ho. Chiklo ijon jagi dike kijok le lo ke.